famkes. Wolkom by it Sint Pitersjoernaal fan 2023. We begjinne dit sjoernaal mei it nijs dat Tsjebbe, it hynder fan Sint Piter, ôfrûne jier mei pensjoen gien is. Sint Piter kin fansels net sûnder in hynder, dat hy hat lang op syk west nei in nije. En hy hat him fûn, hjirre by de famylje Landheer yn Warten. En dit is er. Ja, dit is Janika, dit is it nije hynder fan Sint Piter. Hy is noch jong, hy giet fertier net mei. We hawwe de âlde erfaren giet even mei en dizze giet ankom jier, dan kin Sint Piter der wer op ride. Ja, want se is no noch te jong? Se is noch te jong, se moat even wat erfaring opdwaan. Prachtich, dus fanôf folgjend jier is dit it nije hynder fan Sint Piter. Wat bist knap, Ja. Moai hè? Ja. Ik tink dat ik hast wol klear bin foar de reis. Even sjen. De pipernuten binne klear. De boat is fansels klear. En de kadootsjes. Ja, der moasten dit jier wer hiel wat kadootsjes by. Want der binne in hiel soad nije berntsjes yn Grou. Even sjen. Eden, Luc, Daan, Devin, Marijn, Joy, Jildau, Brent, wat in moaie nammen allegear. En ik krige noch in kaartsje fan Vere, fan June, fan Doutsen en fan Mees. Nou, hartstikke moai. Ik soargje derfoar dat jim allegear in hiel moai kadootsje krije. Sit dêr mar net oer yn. En dan hawwe we fansels myn nije hynder, Jannike. In prachtich Frysk hynder. Ik bin hiel bliid dat se der is. Tureluur. Dy seit tureluur. De grutto, dat is ek in moaie. De grutto. Hé, wat is dat foar fûgel? Even sjen. Mei in reade búk, reade búk, reade búk. Hjir, hjir, reade búk. De grutte bonte specht. Is uw feestje, ja dat kin jo sa wol sjen. Want Sint Piter komt ús kuier foar de bern. En wy binne al sa bliid as Sint Piter hjir wer stiet, want dan kinne wy ús pakjes aanst besjen. Yn ús Grou is Dit is echt hiel moai, mar it moat noch in bytsje oars. Dit is in moai ferske. Ik sil even mei de studio belje. Hey, goeiemiddei, Rogier. It is even mei Sint Piter. Ja, ik belje even oer dy ferskes. It klinkt geweldich, ik fyn it fantastysk. Wat hawwe jim dat moai opnaam. Mar Rogier, noch ien ding. Ik fyn dat de stimmen fan de bern dy kin wol iets lûder en de muzyk in bytsje sachter. Oh, dat tocht sels ek al. Ja. Nee, dan wurdt it hiel moai. Nee, komt hielendal klear. Do regelst dat? Ah, fantastysk Rogier. Hey, bedankt en oant gau hè. Joe. Hoi Rogier. Is uw feestje, nou dat kin jo sa wol sjen. Want Sint Piter.